Naligiissitaaneq pillugit immikkut ilisimatusarsimasoq Maria Katrine Poppel tamassa. Maria Katrine, qinigassanngortittartuni arnat sassartut angutini ikinnerusarnerat sumiuna peqquteqartoq? Tassa misissukkut assigiinngitsut naligiissitaaneq pillugu suliarineqarsimasut takutippaat imaluunniit tikkuuppaat arnat angutillu suiaassuseq aallaavigalugu sulianik imaluunniit akisussaaffiinik aamma toqqaasartut. Taamaakkami ima aamma tupinnarpallaanngilaq arnat sassartartut aamma qinerneqartartut angutininngaanniit ikinnerusarmata. Aamma eqqaamassavarput arnat qinersisinnaanngornikuupput aatsaat 1948-mi. Taamanikkorniillu ila amerliartuaarsimapput ullumikkut allaat 33 procentista missaat qinigaasarlutik. Politikkiuna qanoq ittoq ingerlanneqarmat arnat ikinnerusut sassartartut? Immaqa unaasinnaavoq partiini ila anguterparujussuit issiasarput. Taavalu immaqa taakkua ikioqatigiilluarnermikkut imminnut ila sassartittarlutik. Arnat partiiat pilersinneqarmat taamanikkut takuarput arnat partiilersuutinngikkaluarlutik ikioqatigiilluaramik arnat amerlasuut sassartinneqarput aamma partiini allani. Tassa partiiqarneq tassani ilaatigut apeqquserneqarsinnaavoq arnat sassartarnerisa ikinnerinut taava. Imaluunniit partiit iluanni ila taanna immaqa aamma naalagaaniunnerit apeqqutaalluarsinnaapput aamma. Taava arnat amerlanerusut politikkimik, kommunalpolitikkiugaluarpat, landspolitikkiugaluarpat, sassartalissappata taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Takusinnaavarput soorlu aamma oqaatigineqartoq aatsaannguaq piniartoqarfinni arnat sassartartut qanoq oqassaanga, suli amerlanngillat. Kisiannili arnat sassarnerusarlutik illoqarfinni angisuuni. Taakkunanilu arnat amerlasuut aamma anaanaapput kisimiittut. Ila piffissaqassagunik, aporfeqarpallaaratik, politikkimik akuussagunik, meeqqeriviit amerlanerusut, taavalu immaqa aamma soorlu erninermi sulinngiffeqarnerit sivisunerusut, taamaattut aporfiunnaartitaasariaqaraluarput. Isumaga uanga naapertorlugu. Tassa tamakkua suliassaapput arnat amerlanerulissappata. Suu. Naligiissitaaneq pillugu immikkut ilisimatusarsimasoq Maria Katrine Poppel, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.